En las montañas del Ecuador, donde el aire huele a lluvia y los volcanes vigilan el horizonte, nació una voz destinada a emocionar generaciones, Paulina Tamayo. Desde niña, su entorno estuvo marcado por la música. En las calles empedradas de Quito, donde los vendedores ambulantes pregonaban frutas y flores, la pequeña Paulina ya cantaba con una intensidad que sorprendía a todos. No lo hacía por vanidad, sino porque en su interior había una necesidad profunda de expresarse, de convertir en melodía cada emoción que la vida le ofrecía. Su madre, una mujer de carácter fuerte y mirada dulce, fue la primera en notar aquel don. La inscribió en pequeños concursos locales, y poco a poco, el nombre de Paulina comenzó a resonar entre los círculos culturales de la capital. Era una adolescente cuando por primera vez pisó un escenario importante, temblando de emoción mientras las luces del teatro le dibujaban el rostro. Esa noche, el público se levantó a aplaudir antes de que terminara su última nota. Ella no lo sabía aún, pero ese sería el comienzo de una carrera marcada por la pasión, la entrega y también por el dolor. Durante los años 70 y 80, la voz de Paulina Tamayo se convirtió en símbolo de identidad nacional. Su repertorio, lleno de pasillos, boleros y canciones tradicionales, hablaba de amor, nostalgia y esperanza. Cada interpretación era un relato. No cantaba simplemente las letras. Las vivía. Las hacía suyas, las transformaba en confesiones del alma. El público la apodó la voz del Ecuador. Y con razón. En cada vibración de su garganta resonaba la esencia de un pueblo entero. Sin embargo, detrás de los aplausos y los reconocimientos, Paulina escondía una sensibilidad profunda que rozaba la melancolía. Quienes la conocieron de cerca recuerdan que, incluso en sus momentos de mayor éxito, a menudo se quedaba mirando al vacío, como si algo le faltara. Quizás era la soledad que acompaña a todos los artistas, o tal vez la conciencia de que el tiempo, ese enemigo silencioso, terminaría arrebatándole las cosas más queridas. A pesar de ello, Paulina siguió adelante con una determinación admirable. Su carrera se expandió más allá de las fronteras del Ecuador. Cantó en escenarios de Colombia, Perú, Chile, e incluso llegó a presentarse en Estados Unidos ante comunidades de migrantes que lloraban al escuchar su voz, porque les recordaba su tierra, su infancia, sus padres. Paulina no solo era una cantante, era un puente emocional entre la patria y sus hijos lejos de casa. Pero la fama, como la vida, tiene un precio. En medio de los viajes, los compromisos y las giras, su salud comenzó a resentirse. Nadie lo notaba al principio, porque ella, orgullosa y disciplinada, no mostraba debilidad alguna. Subía al escenario con el mismo brillo de siempre, aunque detrás del telón tuviera que sostenerse de una silla para no perder el equilibrio. El escenario me da fuerza, solía decir, y era verdad. Mientras cantaba, nada dolía. Años después, en entrevistas sinceras y llenas de nostalgia, Paulina confesaría que muchas de sus canciones más tristes nacieron de experiencias personales que prefirió callar durante décadas. Amores imposibles, pérdidas familiares y esa constante lucha entre la artista admirada y la mujer vulnerable que en silencio buscaba consuelo. Cantar fue mi forma de llorar sin que nadie se diera cuenta, dijo una vez. Así se forjó la leyenda. La niña que cantaba en las calles se convirtió en un ícono de la música ecuatoriana. Sin embargo, el destino tenía preparado para ella un L tan doloroso como poético. Las lágrimas que durante años se escondió entre acordes y melodías terminarían brotando en su despedida más triste. Pero antes de llegar a ese momento, es necesario recordar que su historia fue, ante todo, la de una mujer que vivió intensamente, que amó con el alma y que, hasta el último suspiro, defendió la belleza de la canción como si fuera su propia vida. Paulina Tamayo no fue una estrella fugaz. Fue un fuego que ardió despacio, iluminando el corazón de quienes la escucharon. Y aunque el tiempo se llevó su voz física, su eco continúa resonando en cada rincón de su país, como un susurro que dice, aquí sigo, en cada nota,
en cada lágrima, en cada recuerdo, el brillo del éxito y las sombras del sacrificio. En los años de su esplendor, Paulina Tamayo era sinónimo de elegancia, emoción y talento. Cada una de sus presentaciones se convertía en un acontecimiento cultural. Vestida con trajes coloridos que rendían homenaje a la tradición ecuatoriana, subía al escenario con una sonrisa que desarmaba al público. Bastaban los primeros acordes para que la sala entera quedara en silencio, expectante, como si temiera romper la magia. Su voz, potente y cálida a la vez, tenía el don de transformar el dolor en belleza. El país entero la admiraba. En la radio, sus canciones sonaban día y noche. La Llorona Loca, El alma en los labios, Despedida. En ella se reconocían generaciones enteras. No era solo música, era memoria colectiva. En una época donde la identidad nacional buscaba afirmarse, Paulina se convirtió en un símbolo de orgullo. Cada vez que viajaba al extranjero, llevaba consigo la bandera del Ecuador en el alma. Pero el precio de esa entrega fue alto. Detrás de los reflectores, la artista vivía una vida de soledad y cansancio. Las giras eran interminables, los compromisos ineludibles. Apenas tenía tiempo para su familia, para los amigos de siempre, para el silencio. Las noches de hotel eran frías, impersonales. Cuando se apagan las luces, queda solo el eco, solía decirle a su guitarrista, mientras se desmaquillaba frente al espejo. En el amor tampoco fue afortunada. Hubo romances, ilusiones, promesas que se desvanecieron con el paso del tiempo. Paulina amó profundamente, pero la fama suele asustar a quienes no pueden compartirla. Algunos hombres la admiraban sobre el escenario, pero no sabían convivir con la intensidad de una mujer que pertenecía, en parte, al público. Así, aprendió a amar en silencio, a esconder las heridas detrás de canciones que parecían hablar de otros, cuando en realidad contaban su propia historia. Con el paso de los años, Paulina comenzó a sentir el peso de su entrega. Su cuerpo enviaba señales de alarma. La voz se fatigaba más rápido. El cansancio no se disipaba con el descanso. Sin embargo, ella seguía adelante. Para ella, cantar era más que un trabajo. Era su razón de existir. No concebía la vida sin música. Ni siquiera cuando los médicos le recomendaron reposo, supo detenerse. Si dejo de cantar, dejo de vivir, respondió con una sonrisa firme. Durante este periodo, su relación con el público se volvió aún más intensa. En cada concierto, los aplausos eran un bálsamo que la mantenía de pie. Las mujeres la miraban como un ejemplo de fortaleza. Los hombres la respetaban por su autenticidad. Era una figura querida, una voz que acompañaba las alegrías y los duelos de la gente. En los pueblos más remotos, su música sonaba en las fiestas, en las despedidas, en las serenatas. Paulina había logrado lo que pocos artistas consiguen: convertirse en parte del alma de su pueblo. Sin embargo, las sombras se acercaban, la industria musical cambiaba, y los nuevos tiempos exigían adaptaciones que ella no siempre comprendía. La era digital, los ritmos modernos, la superficialidad mediática, todo aquello le resultaba ajeno. El arte no puede ser prisa ni ruido, dijo una vez en una entrevista, defendiendo la autenticidad de la canción popular. Aunque su público seguía fiel, el entorno se volvía cada vez más hostil para una artista acostumbrada a la emoción pura y al respeto por el oficio. Fue entonces cuando comenzaron los primeros síntomas de la enfermedad que, años después, marcaría su destino. Fatiga constante, mareos, una tos persistente. Pero Paulina, fiel a su naturaleza, lo ocultó durante mucho tiempo. No quería preocupar a nadie. Seguía subiendo al escenario, aunque cada actuación le costara más esfuerzo. Nadie lo notaba. Su sonrisa seguía siendo la misma. Y su voz, aunque más frágil, aún conservaba esa calidez que la hacía única. Las personas cercanas empezaron a notar algo distinto en ella. Un brillo en los ojos que mezclaba gratitud y resignación. Estoy cantando con el alma porque no sé cuánto tiempo más podré hacerlo.
confesó en una conversación privada con un periodista amigo. Fue una frase que, con el tiempo, adquiriría un tono profético. Su vida, en esos años, era un equilibrio constante entre el amor por su público y el dolor que la acompañaba en silencio. Las noches después de los conciertos, cuando el bullicio desaparecía, se quedaba sola en su habitación, mirando fotografías antiguas, escuchando grabaciones de sus primeras canciones. Lloraba sin hacer ruido, como si cada lágrima fuera una nota más en la partitura de su destino. El brillo del éxito continuaba iluminando su nombre, pero la sombra de la enfermedad comenzaba a crecer lentamente detrás del telón. En esa contradicción, entre la gloria pública y la fragilidad íntima, se encontraba la verdadera esencia de Paulina Tamayo, una mujer que dio todo por la música, aun sabiendo que ese amor la estaba consumiendo poco a poco. La enfermedad, la lucha y la voz que no quiso apagarse. La noticia de su enfermedad no llegó de golpe, sino como un susurro que se fue volviendo un grito con el paso del tiempo. Al principio, Paulina Tamayo atribuyó su cansancio al exceso de trabajo. «Solo estoy agotada», decía, restándole importancia a los síntomas. Pero los dolores se hicieron más intensos, la respiración más corta, y la fatiga se volvió una compañera constante. Cuando los médicos le revelaron el diagnóstico, el silencio llenó la habitación. Era una enfermedad crónica y agresiva, de esas que no perdonan. Paulina escuchó sin lágrimas, sin gritos, con la serenidad de quien ha aprendido a convivir con el dolor. Agradeció al médico y salió del consultorio con paso firme. Aquella tarde, subió a su automóvil, miró el cielo de Quito y susurró: «Dios, si me diste esta voz, déjame usarla hasta el final». Desde ese momento, su vida se transformó en una lucha entre la fragilidad y la pasión. Mientras muchos habrían elegido retirarse, ella decidió continuar. Seguía ensayando, grabando, apareciendo en programas de televisión, aunque cada día le costara más mantenerse en pie. En los camerinos, necesitaba ayuda para cambiarse, y a veces debía apoyarse en su asistente para caminar hasta el escenario. Pero cuando el micrófono rozaba sus labios, todo dolor desaparecía. Era como si una fuerza misteriosa la habitara. En uno de sus últimos conciertos en Guayaquil, el público notó que algo no estaba bien. Su voz, aunque aún llena de emoción, sonaba más débil, más rota. Pero en esa fragilidad había una belleza imposible de describir. Cantó «Si me faltas tú», con lágrimas en los ojos. Y cuando terminó, la ovación fue tan larga que ella no pudo contener el llanto. «Gracias por tanto amor», dijo al público, mientras una lágrima corría por su mejilla. «Si esta es mi última canción, me voy feliz». Nadie imaginaba que aquellas palabras serían casi una despedida. En los meses siguientes, su salud empeoró. Los médicos le aconsejaron descanso absoluto, pero ella se negaba a abandonar la música. «No quiero que la gente me recuerde enferma, sino cantando», repetía. Grabó varios videos desde su casa, interpretando canciones con una voz más baja, pero llena de sentimiento. Cada palabra era un mensaje de gratitud. Cada nota, una despedida disfrazada de esperanza. En entrevistas concedidas durante ese tiempo, Paulina hablaba más de la vida que de la enfermedad. Reflexionaba sobre la fama, la soledad y el paso del tiempo. «He vivido intensamente, he amado, he sufrido, pero no cambiaría nada», dijo en una conversación con un periodista de Cuenca. «Si volviera a nacer, elegiría cantar de nuevo, aunque supiera que me costaría la vida». Su familia, consciente de la gravedad de la situación, la rodeaba de cariño. Los amigos más cercanos la visitaban con frecuencia, y todos coincidían en algo. Incluso en los momentos más difíciles, Paulina irradiaba una paz indescriptible. Ella no temía morir. Temía dejar de cantar, comentó una de sus compañeras de escenario. A medida que el cuerpo se debilitaba, su espíritu se fortalecía. Grabó un último álbum, casi como un testamento musical,
donde recopiló las canciones que más habían marcado su vida. Entre ellas, una versión de El alma en los labios, que muchos consideran su canto final. Al escucharla, se percibe un tono de resignación, pero también de luz, como si ya estuviera despidiéndose del mundo con serenidad. Los últimos días fueron tranquilos, aunque cargados de emoción. En su habitación, rodeada de fotografías, flores y discos de oro, pasaba las tardes escuchando sus viejas grabaciones. A veces canturreaba suavemente, otras cerraba los ojos y sonreía, como si escuchara un coro invisible acompañándola. Su cuerpo estaba agotado, pero su mirada seguía viva, luminosa. En una de sus últimas conversaciones, le dijo a su sobrina: «No llores por mí. La música no muere, cambia de forma. Cuando escuches mis canciones, estaré contigo». Fue una frase que se quedaría grabada en el corazón de todos. La noticia de su fallecimiento, cuando finalmente llegó, sacudió al país entero. Radios, canales de televisión y redes sociales se llenaron de homenajes. Multitudes acudieron a despedirla, llevando flores, velas y fotografías. Algunos cantaban sus canciones entre lágrimas, otros simplemente permanecían en silencio, como si aún esperaran escuchar su voz una vez más. Paulina Tamayo se fue como había vivido, cantando. Hasta el final mantuvo la dignidad y la gratitud que siempre la caracterizaron. En su muerte no hubo espectáculo, solo amor y respeto. Porque su legado no se mide en discos ni en premios, sino en las emociones que dejó sembradas en el alma de su gente. El legado eterno y las lágrimas de un pueblo. El amanecer posterior a la muerte de Paulina Tamayo fue silencioso. Las calles de Quito, normalmente llenas de ruido, parecían contener la respiración. Desde las primeras horas, la noticia se había esparcido como un lamento. Radios, televisiones y periódicos abrían sus emisiones con una misma frase: «Ha partido la voz del Ecuador». En los mercados, los taxis, las escuelas, la gente hablaba de ella como si se tratara de un miembro de la familia. Su ausencia no era solo la pérdida de una artista, era la herida abierta de un país entero. El velorio se convirtió en un mar de flores y cantos. Miles de admiradores se acercaron para despedirse, algunos viajando desde provincias lejanas. Nadie quería creerlo. En el aire flotaba su voz grabada, sonando desde los altavoces de la plaza principal. «No me olvides, amor mío». Y era imposible no llorar. Mujeres mayores, jóvenes estudiantes, campesinos, músicos, todos la despedían con el mismo respeto. Muchos decían que por primera vez en años el país entero había cantado al unísono. No por fiesta, sino por gratitud. El gobierno declaró duelo cultural. En los colegios se realizaron actos conmemorativos. En la televisión se transmitieron documentales sobre su carrera. En los escenarios donde alguna vez había cantado se encendieron velas, y en su casa natal la gente dejaba cartas, poemas y pequeños recuerdos. Una bufanda, un rosario, una flor seca. Era como si cada persona sintiera la necesidad de devolverle un pedazo del amor que ella había entregado durante décadas. Pero lo más conmovedor ocurrió fuera de las fronteras. En Nueva York, Madrid y Buenos Aires, las comunidades ecuatorianas organizaron misas y conciertos en su honor. Migrantes que llevaban años lejos de su tierra lloraban al escuchar sus canciones. Para ellos, Paulina no era solo una cantante. Era la voz que los había acompañado en la distancia, la que había hecho que el Ecuador siguiera vivo en sus corazones. En los meses que siguieron, su legado comenzó a tomar nuevas formas. Jóvenes artistas reinterpretaron sus canciones, mezclando tradición y modernidad, manteniendo viva su esencia. Algunos decían que Paulina había abierto el camino para las nuevas generaciones de mujeres en la música. Había demostrado que se podía triunfar sin perder la autenticidad, que la emoción siempre valía más que la fama efímera. En entrevistas y homenajes, sus colegas recordaban su humildad. «Nunca se creyó una estrella», dijo uno de sus guitarristas. «Nos trataba a todos como hermanos.
Antes de salir al escenario, tomaba nuestras manos y rezaba. Decía que el público merecía respeto, porque nos regalaba su tiempo y su alma. Aquellas palabras se repitieron muchas veces en los días posteriores, como una enseñanza que trascendía la música. En Quito, se inauguró una fundación con su nombre, dedicada a apoyar a jóvenes cantantes de origen humilde. Fue el último deseo de Paulina, que la música siguiera siendo un puente, no un privilegio. En la pared principal de la fundación, se grabaron unas palabras que ella misma había escrito poco antes de morir. Si mi voz sirvió para aliviar una pena o despertar un recuerdo, entonces mi vida tuvo sentido. El paso del tiempo no ha borrado su presencia. Cada aniversario de su muerte, las radios vuelven a sonar con sus canciones. En los pueblos andinos, su voz se escucha en las fiestas patronales, en los bautizos, en los funerales. Es una presencia invisible pero constante, como un hilo de amor que une generaciones. Los niños aprenden sus letras en las escuelas, y los abuelos las cantan con la misma emoción de hace 40 años. Algunos dicen que, en noches de lluvia, cuando el viento sopla entre las montañas, se puede oír su eco. Una melodía suave, casi celestial, como si Paulina siguiera cantando desde algún rincón del cielo. Tal vez sea solo una leyenda, o tal vez no. Lo cierto es que su espíritu permanece entre la gente, porque la verdadera muerte llega solo cuando se deja de recordar. Paulina Tamayo vivió con pasión, amó sin reservas, sufrió en silencio y se fue dejando una huella imborrable. Su historia es la de una mujer que convirtió el dolor en arte, la soledad en canción y la vida en un acto de gratitud. Su voz no pertenece al pasado, sigue viva en cada nota, en cada corazón que la escucha. Y así, entre lágrimas y melodías, su legado continúa iluminando el alma de su país. Porque hay artistas que triunfan y otros que trascienden. Paulina Tamayo, la voz del Ecuador, pertenece a los segundos. Su último suspiro fue una canción y su último deseo, que el mundo nunca dejara de cantar.